Esta es la Radio Voz, punto 102 de ¿sabe qué? Chingados. Uh, ¿Mandé? Estamos aquí en una noche cualquiera, pero no es cualquier noche, frente a la fogata. Contaremos historias de miedo y de terror. Y comenzamos con Momo, no, con Momo y con Obes la Morsa. Pues Obes la Morsa y Momo se dieron un duelo y cantaron su canción. Pero aquí estamos frente a la fogata. Ah, ya. Y suscríbete, soy Destino Planeta. Bye bye.